Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mawu akuti ameni amatanthauza kuti zikhale choncho. Mwa njira ina, ndi mawu amene amayima ngati msomali wotsiriza pamene mukuchita assemble chinthu. Mwamaliza kuchipanga assemble, pamayenera kukhala msomali wotsiriza umene mumakhomera ngati kusayinira kuti chikhale choncho, ndiye mumanena kuti ameni. Ameniyo amachokera ku zinenero, koma chinenero cha Chiheberi komanso Chilatini chimagwiritsa ntchito mawu omwewa mofanana potsimikizira kuti zinthu zikhale choncho. Mu Aramaic anagwiritsanso ntchito mawu omwewa akuti ameni. Mukalankhulalankhula mwamaliza, mumayenera kuyika mawu amenewa ngati kutsimikizira kuti chikhale choncho. Pakati pa ndondomeko za mayendetsedwe a maboma ku dziko lapansi, mawu akuti ameni mumakapeza ngakhale ku makhoti a milandu. Mawu akuti ameni mumakapeza m'maulamuliro olekanalekana kwa akuluakulu amene ndi ma final authority amanenanso mawu omwewa akuti ameni. Kungonena kokha kuti ameni sindiye kuti mwanena Mulungu kapena mwanena chinthu cha Mulungu ayi, chifukwa ndi mawu amene amapezeka ku nsonga, kukhomera msomali wotsiriza pa chimene mukulankhulacho. Choncho wina angagwiritse ntchito mawu omwewa akuti ameni koma mukupanga incantation, kunenerera kulodza munthu. Ine ndikuti kuchokera lero msungwana uyu choyipa ichi chimgwere ndikupembedzera kwa Mulungu oyipa wa mtundu wa chi Aromagadi, ndinena kuti amen. Zikhale choncho, ndatsimikizira. Let shall be ndi mawu amene angapezeke pa bwalo la milandu. Ine ngati jaji ndikumpasa munthuyi 15 years akakhale m'ndende kugwira ntchito ya kavulakaka. Ndanena ndipo ndati zikhale choncho. Amen. Mumakhala kuti mukutsimikizira kuti amen, kotero kuti mukapeza mawu amenewa muzikhalidwe m'mabwalo a milandu. Pamene ndikufuna kupaunika kwambiri ndikumalizitsa kulankhula kotsimikizira kuthera umwini wa chimene mukunenacho. M'Baibulomu muli mawu amene anayikidwa koma alibe umwini, ngakhale angapezeke m'Baibulo. Angapezeke m'Baibulo pa chochitika cha kutsimikizira zimene Baibulo lidanena, kulankhula kwa inu, kwa munthu, nkuyika mawu akuti ameni. Mwa njira ina, limene timawerengali ndi Baibulo limene linatanthauzidwa ndi anthu ku dziko lapansi mothandizidwa ndi King James Version. Atumiki olekanalekana amene adatanthauzira Baibulo amatenga mawu Amatha kubwerekera mawu amene angapezeke osati ku mawu a Mulungu kokha, nkuwayika kuti achite complete the sentence, koma kuwatenga mawuwo pawokha samatanthauza chilichonse chimene inu mungachitenge kuti nchanuchanu chauzimu basi. Akhristu ambiri anatenga mawu akuti "amen" ngati awo, kuyiwala kuti amen ndi sign, ndi chizindikiro, ndi kukhomera, ndi msomali wosiriza wotsimikizira chimene chikulankhulidwa. So mukati "amen", sinde kuti mawuwo pawokha ndi anu akhristu, ayi, koma mumangofuna kuti amene walankhulayo ndiye wamkulu kwa inuyo, ndipo zimene wanenazo ndi zomwezo, zikhala choncho, zichitika zimenezozo, amen. Mu mawu amenewa pawokha mumakhala mphamvu imene imayenda limodzi ndi Mulungu amene walankhula, ndipo inu mukutsimikizira zolankhula zakezo. Mawu akungoti "amen" amakhala ndi mphamvu. Chingalankhule chiwanda kunenerera kena kake, kutsogolo kwakeko chiwandacho nkuyikako mawu akuti "amen", let shall be, zikhale choncho, ndi mphamvu ya chinenero ya Mulungu ya chiwanda chimene mwachinenerera ndi kuchipempha kuti zimenezozo chichite, zimatha kuchitika, chifukwa chakuti mawu okhawa ongoti "amen" alibe mwini. Mwini wake amakhala mtundu wa Mulungu amene mukumpembedza inuyo. Munasankha kupembedza Yehova, mukhoza kumanena kuti "amen" komalizira kwa mawu amenewa. Munasankha kupembedza Satana, mukhoza kuyikako mawu akuti "amen", kulemekeza Mulungu amene mukumpembedzayo. Choncho mawuwa ndi obwerekera, koma ndi akuthwa konsekonse. Mitundu, zinenero, zipembedzo, zikhulupiriro, milungu imatha kuagwiritsa ntchito. Ndibwerere pakuti ambiri akhristu tinawatenga mawuwa ngati athu tokha, oti wina aliyense sakumukhuza. Kotero tikamamva mawu amenewa akulankhulidwa ndi munthu wina, kapena munthu wina akutitsutsa kuti mawuwa si anu, timatha kukhala ndi kunjenjemera. Mwachitsanzo, yankho limene ndikuyankhali lachokera kwa anthu angapo amene atumiza chithunzi cha msungwana wina akupemphera ndi kumva mawu akunena kuti zonse zabwino. Wina nkunena kuti ayi, sitiyenera kunena zikomo, muyenera kunena mawu akuti "amen". Ndi akuti winayo akufotokozera kuti "amen" tu ndi mulungu wa ku Igupto, ndipo ndi mawu achikunja, safunika kuti inuyo mudziwalankhula. Mukatero ndiye kuti ndiyenera ndikupatsireni mbiri ya mawu akuti "amen" kuti ayambe kudziwika bwinobwino. Kudali mulungu amene ankamutcha kuti Amon-Re. Amon-Re anali mulungu amene ankapembedzedwa ku Igupto zaka zakalekale. Adafunga chipembedzo chopembedzeka pakati pa mitundu yonse imene inali ku Igupto. Anali mulungu wachonde. Mukudziwa kuti agriculture idakhala gawo lakuonetsa Mulungu kukhala pakati panu. Ngati mbewu zakudya zizichita bwino mdzikomo, munali kuti Mulungu wavomera kukhala nanu. Popanda Mulungu kuvomera kukhala ndi inu, njala chinali chizindikiro chakuti Mulungu wakutayani. Kukanika kwa mbewu Mulungu wakukanani. Mvula osabwera, Mulungu wakukanani. Ku Igupti food security chidali chinthu chimodzi chopambana kwambiri pakati pa dziko lonse lapansi, ndipo zimayenera kuyenda choncho pakati pa amene anali kusunga chakudya. Kotero kupezeka kwa zakudya wamba mbwembwembwe, kupezeka kwa zakudya chisawawa ku Igupto udali ngati chizindikiro chakuti Mulungu ali pakati pawo. Ndiye kudayimirira imene inkadzitengera mataitolo a umulunguwo wa zakudyawo, mulungu wachonde, fertility god, mulungu wobereketsa. Ndiye iye amene adatenga udindo wakuti ineyo ndi mulungu, ankatchedwa kuti Amoni. Amoni ankayimanso mawu omwewo ngati Amen, Amen God, Amoni God. Zinachitika choncho ndi kumayika zizindikiro ndi masaini a zakudya za mitundumitundu m'basikete imodzi, kutumphulapo chipatso chimodzi chimene chili chofunika kwambiri mdzikomo. Milungu imeneyi nkumakhala pamwamba pa milunguyo. Mizimu ya ziwanda inayamba kutengerapo mwayi woti izipembedzedwa pamene idayamba kufalitsa ma logo a zizindikiro za zakudya mbendera zawo, m'makoma awo, m'maboma awo, m'madera awo, kuzungulira kundale ngakhale kunja kwa ndale. Saini ya zakudya imayikidwa malinga ndi deralo. Tiyerekeza kuti kumpoto mpunga, amayenera kuyika chizindikiro cha mpunga, koma patsogolo pa chizindikiro cha mpungacho mumayenera kuyikako mawu akuti Amon kapena kuti Amen, Amon God. Munthu ndithu adayika structure imeneyo mdziko lonse la Igupto, kukweza milungu ya zakudya, milungu ya chonde, milungu ya ubereki ndi zina mwa izo. Chinali chiyambi cha ma logo a zakudya. Mizimu yochokera ku minus 1 imabwera kudzagwira ntchito nzakudya zimenezi, kumadzayima ngati milungu popembeza akumpoto amene ayika chizindikiro cha mpunga. Zivute zitani, simumayenera kudya mpungawo mopanda kuyikako Amoni kapena kuti Amen. Kulemekeza milungu, kukhomera msomali kuti chakudyachi kuti chipezeke ndi Amoni God. Ameni anayamba kumapezeka mzimapupa za maofesi amene ankalongosola ku madipatimenti a zaulimi pa Igupto ponse. Inali milungu. Sipanatenge nthawi, anyamata aku China anadzayitenga milungu imeneyi nkuyamba kukayipembeza kwawo, kukayiphatikiza pa milungu ya ku Asia imene idalipo pa nthawi imeneyo, pafupi 1 million 446 gods. Adakwezanso mulungu yemweyi. Nkhani za chakudya, malimidwe, maberekedwe zitafika pakuti zikuyenda bwino kwambiri m'mayiko amenewa, iwo adakweza kuti zikuchitika chifukwa cha mulungu otchedwa kuti Amon, Amen, Amon God. Kotero kuti mukapita ku zaulimi munkasayinira ndi Ameni, kuyimira mulungu wa zachonde. Mkhalidwe oyika masaina a zakudyawa unali kufalikira kuzungulira Igupto yense, kupitanso maiko aku Asia mosogozedwa ndi maiko ngati China. Anakakhazikika Amon God pang'ono mdera la Cambodia, muyenda mpaka mukafika ku madera onse kumusi, kumtunda ndi kumpoto kwa Vietnam, kuti mukayambe kupeza mawu akuti Viete kapena Mavete Vietnam, kunena mulungu wa zakudya, chakudya chonde chobwera nkuberekesa dziko lonse lapansi. Iwo adakhulupirira kuti chimabwera chifukwa cha mulungu otchedwa Amon, Amon God. Mwachinsinsi ndi mulungu yemweyitu amene anafalikira ku anthu opembedza satana pamene amayamba kupereka ma logo olekanalekana amene timaona m'mayiko, kuphatikizapo mzipani. Mwachisanzo, chipani chimene chikulamulira lero, chakhala pa mpando dzanadzanali, chotchedwa Democratic Progressive Party, DPP, adali achikulire chaka chimene chija pamene adapita kukapempha chipani chimene afune chithandizo kuti chilamulire dziko limeneli, kumene ankakapereka chimodzi mwa zizindikiro zimene adapereka kuti ku Malawi tukoma njala, chakudya, "Let's turn Malawi into Vietnam, into Vete." Iwo adapasa chizindikiro cha three finger of death minus one. Nkhani zosausa izi, ni nkhani zosausa pamene timatambasula nkhani zimenezi. Anyamata inu, njala imatizungulira, mavuto amatizungulira, maudani amabwera, timasowa mkhalidwe wina wapaderadera umene timasowa nawo mtendere. Kayendedwe timayendera mpanti, pakuti timakhala ngati tikudana, tikuwulula ndi olamula kapena eni mbenderazi, eni ma logowa. Chinali chinenero cha mulungu otchedwa Amon God chimene mumachipeza pa DPP. Mubwere ngati kufufuza, kupanga kauniuni, mukapeza kuti inali milungu imeneyo imene inabweresa the abundant of food in Malawi pamene bwana anali kulamulira otisiya malemu. Nkhani zosausa. Pamene Amon God mukampeza ku Igupti ndi dzina lakuti Amen, unali ulemu umene ngakhale pamene Kaisala amalamulira adawufuna. Kutsogolo kwa mawu mudziyikako chilemekezo cha Amon God, Amen. Tamverani, kuchokera nthawi imeneyo milungu yolekanalekana ku dziko lapansi idayamba kulandira maulemu, koma mosogozedwa ndi chakudya. Ndiye Amon God anali mulungu wachonde mdziko lonse la Igupto. Ndiye mawu akuti amen, amen adayamba kudziwika tsopano, osati ngati msomali otsimikizira monga ndanena, ngati sign yovomerezera chimene chikuti chichitikecho, kuti "Let shall be", ayi. Tsopano adayamba kukwera ngati kamulungu pakokha. Nkutheka kuti anthu ena tsopano anayamba kuphunzira kuti mawu akuti amen ndi kulemekeza mulungu wa ku Igupti. Pamene mukuonera kamtsutso kaka clip kamene mwakaonako, ambiri mwa anthu amene amayenda kutsutsana ndi mawu amene anali obwerekera pogwiritsa ntchito zinenero zonse zimene Baibulo lidalemba amalondola mawu amenewa. Mwachisanzo, mumadziwa kuti akati Amoni La, ndiye kuti mukunena kuti ameni Mulungu. Kutereko kuti pofufuza Amoni La, mukampeza kuti pamenepa pa chithunzi ndikutumizirenichi akupasani kuti Amon Lex. Inde, Amoni La, Amoni La. Ku Amoni La ku mukayenda mukapeza kuti ndi kumene mukapezenso kuti Allah. Muyenda pamenepo ndi Mulungu wa dzina lakuti Allah, ndiye kuti ndikupasani the whole entire the Islamic world amakhuzidwa nawonso mtsutso wa Mulungu ndi dzina lakuti La, kuchokera ku Amoni kapena kuti Amen. Muyenda mukapeza mawu akuti Yehova. Ena amene timapembeza nawo samatchula mawu amenewa, chifukwa mawu akuti Yehova nawonso anayamba kubwerekeredwa nkumagwiritsidwa ntchito za ulemu ndi ufulu umene opembeza milungu yachikunja anadzutsa milungu kukayipasa mawu ngati omwewa. Muyenda mukapeza kuti zotanthauzira zinafika pokapereka milungu ina ya ku Giriki imene mukapeze kuti amayitcha kuti Jeuzuzi, kumene mumakapeza dzina lakuti Yesu. Ana Mulungu pomatenga zimene ena ankazilemekeza m'mayina ofanana ndi amene timapeza ku Baibulo, eni ake amene adatenga ndi kulemekeza zimenezo amachita claim mawu awowa ngati kuti inu amene mukuatchula, mukuatchula kulemekeza milungu yawoyo, pamene inu mumakhala kuti mukungotenga word imene mwayibwerekera koma mukuyipititsa kwa Mulungu wanu. Ndi tanthauzo la chimene inuyo mwampemphera kwa Mulungu. Mwapemphera ndipo mwanena kuti amen, zichitike choncho, ngati symbol yodzutsira umwinimwini wa mafotokozedwe a Mulungu amene inuyo mukumfotokoza. Mungathe kunena kuti amen. Koma ndili pano ndingakukumbireni mbiri yayikulu kwambiri ya Mulungu otchedwa Amoni God kapena kuti Amoni La, Ameni. Ameneyu ali ndi ma symbol, ma logo ochuluka, ndipo kumene kwapita logo imeneyi, milungu imeneyi simapereka zinthu zimene zizi kwa ulere. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti kulikonse, dziko lililonse limene lili ndi logo, chipani chimene chili ndi logo ya mtundu uliwonse wa chakudya, amayikako minus 1. Kodi mukati minus 1 ndi chani? Minus 1 ndi title imene inuyo mumapasidwa, kaya zinthu 10 ndi chachikhumi, is a symbol of tithe imene mumayenera kubweza chachikhumicho ku milungu imene yakupasani logo. Mukangonena kuti minus 1 pa logoyo, zavuta akuluakulu. Pamenepo pali chachikhumi chimene milungu ya kumidima, milungu ya ku dziko la uzimu, milungu ya ku spirit world imene imachita claim mayinawa ndi ulemuwu, imafuna ku anthu, ndipo mumayenera kutumiza zimenezi kapena yokha kubwera kudzatenga chachikhumi chawochi by force. Ndiye mumasayinira pa ndondomeko yakuti chimanga 4 minus 1, mitanga 3, mitanga 10 ya mpunga minus 1. Zidayambira ku Igupto zimenezi, milungu imeneyi, mpaka ku China. Pamene mukupanga agriculture, kuyitenga kuti ndiye thandizo lanu la ino, pamayenera kukhala minus 1. Mukatero munditengera filimu ya Maviete, mundiyikire apa, mukaona kuti Mavietnam. Anali ndi symbol ya chakudyachi, koma panali minus 1. Aoneni mmene moyerekezera amathera akuteteza minda yawo pophedwa, akuteteza chakudya chawo, kunali minus 1. Namtindi wa mavete amayikidwa mu filimu yoyerekezera ngati akuphedwa, koma zinali zoona ku spirit world. Maiko onse akayamba kudalira ndi kulandira chithandizo cha zakudya kuchokera ku Amon Ra, nkhani yake imakhala yakuti pakhale minus 1 imene tikuyiyembekezera Amalawi, kuti mukukondwerera kusogolera kwa logo ya chakudya ya chimanga four, minus 1 ili pomwepo. The minus 1 must appear, minus 1 must follow the country, kotero kuti pambuyo pa ufulu wa chipani chimene mwachilamulira kapena chimene mwachisankha kuti chikhale pa mpando, kumbuyoko kuli minus 1. Ndizotheka kuti minus 1 iyo atsogoleri anu sakumuona, ndizotheka kuti minus 1 atsogoleri anu akumudziwa. Zimakhala nkhani zosausa kwambiri mukapita pakafukufuku wa mawu akuti amen, amene ena inu mukuatsutsa kuti chifukwa chani amapezeka ku Baibulo, nanga chifukwa chani mawu amenewa amayimiranso milungu ina yakunja. Niutero kulongosola kwake kuti kudali mulungu amene amamutcha kuti Amon Ra. Ameneyu anabwera ndi kudzakhala god of fertility, mulungu wachonde. Ndipo patatenga nthawi, anyamata ku Cambodia, anyamata ma Vietnam kuyimira chakudya, mavete. Mukachoka pamenepo muzungulire, mukafika ku China kumene timaona kuti kuli chakudya koma cholapitsa, kuli chakudya koma chochitisa mantha. Palibe chimene China amalima osagwira. Ndi anatukula mulungu ameneyi kukhala god of fertility, amene iwowa amadziwa kuti mulungu ameneyi mumakhala kuti mukukweza fano la Amoni Ra limene amalilemekeza kuti ndiye mulungu wa zakudya. Inu mumaona mulungu akubweretsa mvula, mumaona mulungu wapereka chonde, mumaona mulungu wakupasani mphepo zabwino kuti anthu mukolole, koma anzathu samaona Yehova mukumuonayo ayi. Amaona kuti pakatikatipa mu space muli milungu imene ikubweretsa chonde, imene mukayipembeza ndi imene imakubweretserani zakudya. Ndi chifukwa chake ku China sapembeza mulungu amene inu mumapembezayi, amapembeza milungu yolekanalekana. Kufika lero tsopano milungu ku Asia iliko pafupi 3 million, koma yonseyi imachita depend pa mulungu otchedwa Amoni Ra kapena kuti Ameni. Choncho pamene opembeza satana tsopano amapita kukapereka chipembedzo cha milungu imeneyi ya zakudya, god of fertility, anayamba kuyika m'ma logo. Kuli zipani zochuluka ku dziko lapansi zimene zili ndi sign ya zakudya. Anazitenga ku makosana ena 8 amene anapanga secret society ya chipembedzo cha mafano. Amenewa amadziwa bwino mukamanena za minus 1, minus 1, minus 1, nkhani zosausa. Choncho iwowa atayamba kupereka zinthu zimenezi, nafenso Amalawi tidakatenga nawo logo ya minus 1 imene ndi chimanga four. Koma mukamanena za chimanga four, amakupasani three finger of death minus 1. Minus 1 must follow. It's the great sacrifice imene imayima ngati chachikhumi poonekera atsogoleri kudziwa ine kachipani kapena usadziwa, pamayenera kukhala minus 1. Tatembenukani maso, takwerani pa phiri, musunzumire zaka 5. Koma musanapite ku zaka 5, muime pamwamba kwambiri, ndiye mutembenukire kumbuyo, mudziyang'ana zimene minus 1 inatichitira. Mukapeza kuti kufuna atsogoleri olamulira DPP adafuna, kufuna sadafune, anadziwa sanadziwe, koma kumbuyo kudali minus 1 imene imabwera. Kudzanyambita kufuna the great sacrifice minus one. Minus one must follow. Mpaka tsiku limenelo, Mulungu akudalitseni.